1894 сыл тохсунньу 21-22 күнэ Арҕаа Хаҥалас улууһун Маҥаны аҕатын ууһун олохтоох биистэрин 121 дууһа эр дьону, ол иһигэр 64 үлэни кыайар киһини уонна 105 дьахтары Төрдүс Малдьаҕар нэһилиэгиттэн арааран Маҥаны диэн ааттаан туспа нэһилиэк тэриллибитэ. Олох хайдах да уларыйбытын, сайдыбытын иһин Улуу Кыайыыны уһансыбыт, иллээх-эйэлээх олоҕу аҕалсыбыт биир дойдулаахтарбыт ааттара хаһан да умнуллубаттар. Аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт, харах уутун кыа хаанныы үрүйэлии сүүрүгүрпүт алдьархайдаах сэрии түмүктэммитэ быйыл 75 сылын сонньуйа да, үөрэ да көрсөбүт. Аҕыйах ахсааннаах саха норуотугар Аҕа дойду Улуу сэриитэ улахан охсууну оҥорбута. Хас биирдии чэгиэн дьоммут сэриигэ барбыттара. Онтон атыттара Улуу Кыайыы туһугар күүскэ үлэлээбиттэрэ бу сыллар тухары элбэх киһи ыалдьан, аччыктаан, тоҥон өлбүттэрэ. Биһиги нэһилиэктэн барыта 86 киһи уоттаах сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Олортон 15 киһи обороннай суолталаах үлэ фронугар сылдьыбыттара. Учурга саппаас аэродром тутуутугар, Киренскэй Лупурга мас кэрдиитигэр, Амурскай уобаласка Райчихинскай таас чох шахтатыгар Дьокуускайга үлэлээбиттэрэ. Хомойуох иһин, 42 эдэркээн уолаттарбыт сураҕа суох сэрии толоонугар төннүбэттии охтубуттара. Манна бааллара убайдыы-бырааттыы бииргэ төрөөбүттэр. Андрей Николаевич Баишев үс уолун атаарбыта, үһүөн сэриигэ өлбүттэрэ. Яков Николаевич Степанов эмиэ үс уолун сэриигэ атаарбыта, ол барахсаттар төрөөбүт дойдуларыгар эргиллибэтэхтэрэ. Кэриэстиибит сэрии хонуутугар дьоруойдуу охтубут албан ааттаах буойуттары. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыайыынан түмүктэһэн, ким араанньы, ким инбэлиит буолан, төрөөбүт дойдуларыгар 29 буойун эргиллэн кэлэн, тыыннаах хаалар туһугар күүстээх үлэҕэ умса түспүттэрэ. Киэн тутта, махтана, сүгүрүйэ, ааттыахпытын баҕарабыт бойобуой уордьаннарынан, мэтээллэринэн наҕараадаламмыт биир дойдулаахтарбытын. Кыһыл Сулус уордьаннаах Петр Ефремович Варламов Пражскайдааҕы кыргыһыы кыттыылааҕа. Кыһыл Сулус уордьаннаах Максим Яковлевич Степанов 1944 сыллаахха кулун тутар сэттэ күнүгэр разведкаҕа сылдьан өстөөх эппиһиэрин билиэн ылбыта уонна 15 немеһи суох оҥорбута. Кыһыл Сулус албан аат үһүс степеннээх уордьаннаах Абрам Алексеевич Николаев Калининскай фронт састаабыгар сэриилэспитэ. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьаннаах Хорсунун иһин Ленинград оборонатын иһин мэтээллэрдээх Алексей Григорьевич Тимофеев Ленинград туһаайыытынан икки сылтан ордук сэриилэспитэ. Аҕа дойду сэриитин бастакы истиэпэннээх уордьаннаах Баишев Николай Иванович Волховскай фронт састаабыгар сэриилэспитэ. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьаннаах Егор Матвеевич Белолюбскай Японияны утары сэрии кыттыылааҕа. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьаннаах Гаврил Константинович Иванов Арҕааҥҥы фронт сэриитин кыттыылааҕа. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьаннаах Капитонов Власий Алексеевич Ленинградскай уобалас Волховскай фроҥҥа сэриилэспитэ. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьаннаах Адам Степанович Осипов Японияны утары сэрии кыттыылааҕа. Албан аат үһүс степеннээх уонна Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьаннаах Александров Семен Филиппович Японияны утары сэрии кыттыылааҕа. Хорсунун иһин бойобуой мэтээллээх Николай Алексеевич Григорьев Японияны утары сэрии кыттыылааҕа. Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх уордьаннаах Хорсунун иһин бойобуой мэтээллээх Егор Федорович Никифоров Болховскай фронт састаабыгар сэриилэспитэ. Хорсунун иһин бойобуой мэтээллээх Чемезов Дмитрий Николаевич Смоленскай уобаласка Арҕааҥҥы фроҥҥа сэриилэспитэ. Бойобуой үтүөлэрин иһин мэтээллээх Василий Спирдонович Данилов Ильмень күөл кыргыһыытын кыттыылааҕа. Албан аат үһүс степеннээх Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх уордьаннаах Хорсунун иһин мэтээллээх Данил Спиридонович Тикьянов сэриини Румынияҕа түмүктээбитэ. Сэрии кэминээҕи уонна ол кэннинээҕи сыллар олус ыарахан этилэр. Ас-таҥас тиийбэтэ, тыа дьонун барытын кыпчыйбыта. Элбэх оҕолоох ыаллар сорох оҕолорун ыалларга ииттэрэ биэрэргэ күһэллибиттэрэ. 2015 сыллаахха тахсыбыт улуустааҕы саахса салаатын докумуоннарыгар олоҕуран сэрии ыар сылларыгар өлүү, төрөөһүн, ыал буолуу кинигэҕэ аччыктаан хоргуйан өлбүттэр ахсааннарыгар биһиги нэһилиэктэн Ыстаханов аатынан холкуостан сэттэ киһи, ордук кыра саастаах оҕолор уонна кырдьаҕас дьон өлбүттэрэ бэлиэтэнэр. Тыыннаах хаалар туһуттан кырдьаҕаһыттан оҕотугар, дьахтарыгар тиийэ күүстээх үлэҕэ туруммуттара. Мас мастаан, от оттоон, бултаан, алтаан, аччык аҥардаах чараас халтан таҥастаах, кыһыҥҥы тымныыга эдэр сүрэхтэрин сылааһынан тулуйан үлэлээбиттэрэ. Манна эр киһи үлэтин, мас кэрдиитин, тиэйэр, таһар ыарахан үлэлэри туруу үлэһит дьахталлар санныларыгар сүкпүттэрэ. Махтана ааттыыбыт Евдокия Яковлевна Алексеева, Елена Федоровна Осипова, Анна Ивановна Петрова, Ирина Николаевна Тимофеева, Мавра Спиридоновна Петрова, Анна Федоровна Иванова, Степанида Николаевна Петрова, Анисия Ивановна Петрова, Марфа Спиридоновна Никифорова, Федора Обутова. Барыта фронт туһугар, тугу барытын фроҥҥа, тугу барытын кыайыы туһугар диэн лозунунан салайтаран биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит, ыанньыксыт, булчут, табаһыт, хара үлэһит чэрдээх илиилэрэ, ону сэргэ сэрии сылларын оҕолоро кыайыыны уһансыбыттарын ким да мэлдьэспэт. Фроҥҥа диэн этинэн, арыынан, куобах тириитин имитэн үтүлүк иһэ, бэргэһэ, куллука тигэннэр саһыл, тииҥ, кырынаас, солоҥдо тириилэрин государствоҕа туттаран нолуок төлүүллэрэ. Ол курдук Афанасий Алексеевич Николаев 76 кыһыл саһылы, үс сүүсчэкэ кырынааһы туттарбыта. Ону туоһулуур Аҕа дойду Улуу сэриитигэр килбиэннээх үлэлэрин иһин Жуков, Сталин мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Бу барыта сэрии кэмин тыйыс чахчылара. Кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан барбыт, сэрии ыар сылларын тыыннаах туораабыт биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарын үйэтитэр сыаллаах араас хабааннаах үлэлэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Бу күннэргэ махтанан туран чиэстиибит, нэһилиэкпит тыыл үлэ бэтэрээннэрин Николай Гаврильевич Варламов, Исай Павлович Сидоров, Мария Филипповна Степанова, Анна Андреевна Дмитриева, Евдокия Васильевна Слепцова, Дария Андреевна Афанасьева, сэрии огдооболоро Ульяна Филипповна Степанова, Анна Васильевна Петрова, сэрии оҕолоро Анна Марковна Степанова, Анатолий Маркович Степанов, Анна Егоровна Аркадьева, Мария Егоровна Баишева, Илья Афанасьевич Петров, Раиса Васильевна Контоева. Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө олохтоох дьаһалта уонна Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын оҕолоро аймахтара кыттыһан буойуттар олорбут дьиэлэригэр бэтэрээн манна олорбута диэн өйдөбүнньүк табличкалары үөрүүлээх быһыыга-майгыга ииллилэр. Олохтоох дьаһалта үп көрөн, Кыайыы болуоссатыгар саҥардар үлэлэр ыытылыннылар. Ону сэргэ бэтэрээннэргэ Улуу Кыайыы 75 сылынан тыыннаахтар умнубат сыллара өйдөбүнньүк мэтээллэри, бэлэхтэри туттардылар. Маҥаны сонуннара хаһыат Кыайыыны аҕалбыт сулустар балаһатыгар уонна интернет ситимин нөҥүө ытык дьоммутун сырдатар, кэпсиир ахтыылар таҕыстылар, презентациялар, открыткалар оҥоһулуннулар. Маҥаны нэһилиэгин дьаһалтатын, бэтэрээннэрин сэбиэтин уонна олохтоохторун ааттарыттан Улуу Кыайыы 75 сылын өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн Горнай улууһугар соҕотох хаалбыт сэрии кыттыылааҕын Михаил Михайлович Дьячковскайы улууспут тыыл үлэ бэтэрээннэрин, олохтоохторун итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эйэлээх халлааны, чэгиэн доруобай олоҕу, туругура турдун эйэ, туругура тур Улуу Кыайыы! Уорганна түөстэригэр иилинэн Ветераннар оргуйаҕай кирдилэр Ол Американдар хайдах сыллары Санааннар хоҥкуйдулар кинилэр Соҕолун сэрии, соҕолун өлүү Туругура турдун эйэ Эйэ үрүҥ холбо Көтүү дойду үрдүнэн Чуумпуран истиҥ эдэр сүрэхтэр, Чуумпуран истиҥ эдэр ыччаттар, Эрэйдээх олох дьиҥнээх сылларын, Эһиэхэ кэпсииллэрин кинилэр. Соҥ буоллун сэрии, соҥ буоллун өлүү, Туругура турдун эйэ, Эйэ үрүлү холбо, Көтүү дойду үрдүнэн. Аан дойду үрдүнэн саҥаргыр Ядернай сэрии суох буоллун.